Aún tengo un poco de fiebre. ¿Un mensaje? ¿Quién es? No quiero ni pararme. ¿Primo? Ya voy. Espera. Híjole. Mi cuarto está desordenado. Ay, espera 5 minutos, por favor. ¿Dónde está? No tengo ni fuerzas para pararme. No. No me importa, pero tengo que ordenar esto. Ya voy. ¿Qué te trae por aquí? Ay. Hola, buenas tardes. ¿Qué te trae por aquí? ¿Quién te contó que estaba enferma? Sí se puede saber claramente. ¿Mi tía? Sabía que te iba a contar. Ella nunca se le escapa nada. Estoy bien, no tienes que preocuparte. Puedes regresar e irte. Bueno, pero... No. No, aún no desayuno. Ni almuerzo. Bueno, son las 2, pero ¿qué quieres que haga? Me duele la cabeza. ¿Qué? ¿Vas a cocinar tú? Ayaja. De todo el tiempo que te conozco, nunca supiste cocinar bien. Oye, ¿qué haces? No me levantes. Bájame. Eres tan... Te lo merecías. Ya, me he hecho a la cama. Ya, ok. Ya está. ¿Ves? Eres todo un caso. Ok, yo espero mientras tú cocinas. Bueno, mi cuarto tampoco está tan desordenado. Uf. Espero que nada salga mal. Minutos más. ¿Ya está la comida? ¿Qué huele? ¿Qué es eso? ¿Comida? Claro. Claro, vengas. Traiga para acá. ¿Podría no comer? No decía nada. Sí, está rico, claro que sí. Aún no lo pruebo. Sí, ahorita lo pruebo. A ver, déjeme que me muevo. Ya está. Mira, no... Mi brazo está temblando, ¿no ves? Estoy un poco débil. ¿Podría no comer? Okay. ¿Quieres que abra? Ok, voy a abrir la boca. Está muy rico. Sí, claro que sí. Y mira, una mariposa. No, ya se fue. Las coincidencias. Tú no la viste, pero yo sí la vi. ¿Que me la termine toda? Eres muy tierno y muy dulce. Ok, me lo comeré.
No es necesario que me des de comer. Mira, yo lo puedo agarrar. Ahorita vas a ver. Traiga para acá, traiga la cuchara. Mira. Aleja tu mano. Yo puedo sola. Te quemaste, lo siento. Perdóname, se me escapó la cuchara. Te mojé el polo. Ay, Dios mío. ¿No te quema la mano? ¿Estás bien? No debería preocuparme, pero es que tengo miedo que te queme mucho. Lo siento. Estás todo sucio. Lo sé, perdóname. ¿Qué? Claro que tengo un polo, para ti. Oye, no te burles. Claro que tengo polos de tu tamaño. ¿No ves? Tenemos casi la misma altura. 1,81 m con 1,51 m. Somos iguales. De hecho, creo que yo te gano. No te burles. No me acaricies la cabeza, ya no te busco un polo. El baño está por... ¡Ey! No te debes quitar el polo por aquí. Ay, bueno, sí somos familia, pero igual. Soy una chica. ¿Cómo que qué fue eso? Fue un intento de chica madura. Olvídalo. Sí, tengo un polo. Si no me equivoco, es blanco y tiene... sí, tiene una imagen de gatito en el centro. Es el polo más largo que tengo. Y más grande, y más grueso. Ey, nada mal. ¿Haces ejercicio? Recuerdo que de pequeño eras un flaquito. Un palito para atar. Creo que te queda muy grande el polo. Pero bueno, quédatelo. No quiero que andes caminando por mi cuarto así, sin polo. Así que quédate con ese. Claro, sí, me debo tomar la sopa. Ok. Tampoco es como si estuviera tan mal. ¿Te está llamando alguien? Ay, no me digas. Oye, si viniste a cuidarme, debes cuidarme bien y correctamente. ¿Tienes que encontrarte con unos amigos? ¿Amigas? ¿Oh? Pero es que... piensa... Ay, mi cabeza me duele mucho. Creo que... Ay, sí, ya me estoy llevando a San Pedro. Sí, estoy mal. Estoy muy mal. ¿Podrías pasarme un vaso de agua? Por favor. Ahí te voy, San Pedro. Apúrate. Cayó en la trampa. ¿Quieres del agua? Gracias. Creo que me siento un poquito mal. Tal vez fue tu sopa. Digo, tal vez la sopa me mejoró. Entonces, ¿podrías cuidarme un poquito más? Vamos, solo por hoy. ¿Sí? Pero es que me siento mal y tú viniste a cuidarme. No creo que dejes algo a medias, ¿o sí? Perdedora. Está rojito. ¿Qué pasa? ¿Toqué tu orgullo? Pero es verdad. Si vas a hacer algo, hazlo bien. Si no, no hagas nada. ¿Sabes qué? Mejor vete. Si no quieres quedarte, no te voy a obligar. Nada de pat-pat. Ok. ¿Cuando éramos pequeños? Sí, me acuerdo cuando jugábamos juntas. Eran buenos tiempos. Claro, era tú una pequeña y tú... Ahora que lo pienso... Medíamos igual, ¿qué pasó? ¿Por qué mides tanto? Sí, me acuerdo un día en la cual jugamos la Bella Durmiente.
solo porque estaba cansada. Ah, eras toda una lindura. ¿Ahora qué pasó? Sí, claro que sí. Recuerdo un día que estuve cansada porque estaba muy triste. Ya sabes, padres. Y tú querías jugar alegremente, claro, como todos. Y yo estaba muy cansada. Y tú me dijiste, vamos a jugar a la Bella Durmiente. ¿Qué pasa? ¿Te da risa? Ay, pensé que te gustaba la voz así. Sí, ¿de qué consistía? En que tú eras mi caballero y yo era la dulce dama que se dormía. Y al final se dormiste más que yo. Me acuerdo que dijeron que yo era el caballero y tú eras la princesa por andar dormida. Aunque era un malentendido, aún así me gustó que hayas sido tan amable conmigo. Eres una gran persona. Y por eso no quiero que estés con nadie. Nadie te merece. Ok, ya paro. Tómate. Ya paro. Creo. No, mejor no. Sí, estoy bien, es solo un pequeño mareo. Ya sabes, fiebre, gripe, tos, dolor de garganta. Ah. Todo lo normal. Ey, pareces cansado. Ven. No, mejor no. Probablemente pegues mi resfriado y yo no quiero eso. Mejor mantente un poco alejado de mí. Estoy bien, no te preocupes. Es costumbre. Recuerda que no tengo tantos amigos. Y pues nadie me visita, así que somos solo tú y yo. Rara vez mis padres vienen acá a verme. Y mi tía a veces. Me sorprendió mucho que hayas venido. Pero no te preocupes. ¿Qué querías hacer? Bueno, quería invitarte a mi cama ya que pareces cansado. Para que descanses un poco. Pero pensándolo bien, te puedo pegar el resfriado y no quiero eso. ¿No te molesta? Bueno, si tú quieres, la propuesta sigue en pie. Ven, échate. No te quites el pelo. ¿Eh? ¿Cuando duermes? Duerme. ¿Cómo que duermes así? Eres increíble. Bueno, ¿yo? No creo que quieras saber. Bueno, ya, dormirás con ese pelo apretado el día de hoy. Ven, además mañana es domingo. Mañana no tienes clases. Pasemos la noche juntos y mañana también. Claro, si no tienes planes. Claro que no tienes. No tienes ni novia. Ya. No, pat. Ven acá. Sigue siendo tan cálido como antes. Puedo escuchar tu corazón. Es tan cálido. Entonces, descansa, cariño. Digo, primo, escuchaste mal. Oye, gracias. ¿Por qué? Pues por venir a verme y por cuidarme. Ah, eres el mejor. Te quiero mucho. Mi dulce primito. Aún así no te perdono que seas alto.